Ti Masakbayan. Di napalabas, nagsikog ni Leia, banag a nagpungtotan unay ti amana. Pinapanawda ngarud daytoy iti balayda, ket nakidenna ken ni Amor. Kellaat met a nagbaliw ni Amor, ket nakakaasi ni Leia iti sidongna. Iti maysa nga aldaw, nagawid ni Amor a nabartek, ket pimmanaw a dagus ni Leia a kaduana ti anakna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pannubok. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Patpatgenka unay, anak. Awan umasping iti pammategko kenka. Nasakit para kaniak. Ngem masapul nga aramidek daytoy tapno saantan a marigatan nga agina. Ibturak ti saem a marikriknak. Agsapulak iti mangampon kenka tapno aywanendaka a naimbag. Ta no isurotka iti papanak, amangan no dika maipayan iti naraniag a masakbayan. Ket sapay la koma ta mapakawannak, anakko. Siguradoka kadi a kayatmo nga ipaampon kaniak ti anakmo? Wen, kabsat. Imbagak aminen a makagapu. Isu a sapay la koma ta padakkelenyo a naimbag. Wen, kabsat, ikarik dayta kenka. Dimo pakadanagan ti anakmo. Agyamanak unay, kabsat. Dika madanagan, Leia. Ipategmi kas pudpudno nga anakmi ti anakmo. Gapu ta awan anakmi. Ita pay laeng. Dakkel unay ti panagyamanko kadakayo. Ket sapay la koma ta inton madanon ti aldaw nga agkitakami, diyonto koma ipaidam kaniak ti anakko. Wen, kabsat, maawatanka. Isu a nawayakanto a mangsarungkar iti anakmo. Sangitka a sangit, Leia. No agbabbabawika a nangibati ken ni baby, mapanta sublien. Saan, Meli. Dayta laeng ti ammok a kasayaatan a wagas tapno natalged ti kasasaad ti anakko. Isu nga anusak ti mayadayo kenkuana. Ngem apay ngarud a kastaka? Maladingitanak laeng gapu iti nagbambanagak. Apay a kastoy? Ania ti nagbasolak tapno mapasamak kaniak ti kastoy? Meli, nasingpetka. Isu a saan a dusa kenka dayta. Pannubok la daytoy kenka. Ania ti planom ita? Umadayoak. Mapanak iti adayo a lugar. Ngem diak ammo ti gasatko. Amangan no inton bigat ket awanak gayamen. Pangaasim, Leia. Dika koma agpanunot iti kasta. Dika lattan pumanpanaw no kasta met laeng ti adda iti panunotmo. Pasensiakan, Meli. Ngem dinak malapdan. Ket pangaasim, pakikitkitamto ti anakko. Agyamanak, gapu ta nasarakanka, Meli, balasangko. Apay kadi, Tata? Pangaasim kadin a, balasangko. Isurom koma ti dagus ni Leia nga anakko. Ladingitek, Tata. Ngem nabayagen nga awan ditoy ti gayyemko. Ania? Sadino ngaruden ti ayanna? Napanen iti adayo a lugar, Tata. Gapu ta kinunana a mapanna saraken ti gasatna iti sabali a lugar. Ania? Wen, Tata. Saanen a nagpakpakita kadakayo, gapu ta ammona a linipatyon. Isu nga inkeddengna a saan lattan nga agpakpakita kadakayo. Ania? Ay, nakakaasi met gayam ti nagbambanagan ti anakko. Ay, Agbabbabawiak no apay a naglablabesak. Basolmo ti amin, Mando. No koma ngamin pinakawanmo a dagus ni Lea, saan koman nga immadayo. Ay, pakawanennak koma, baket. Nakakaasi pay ti anakta. Sadino ngatan ti nakadandanonanna? Sapay koma ta natalgedda. Diak la ketdi mapakawan ti bagik no adda ti saan a nasayaat a mapasamak kadakuada. Naladaw dayta a panagbabawim, Mando. Basolmo ti amin. Basolmo! Agsabatta met gayam iti daytoy a lugar, Lea. Kayatna a sawen, data ti naikari ti tunggal maysa. Sika? Wen, pinanawannak ngem agsabatta met la gayam. Agkuyogtan a mapan idiay dagusmo. Nalpasen ti amin kadata. Isu a pangngaasim ta dinakon riribukan pay. Saan pay a nalpas, gapu ta nagsabatta manen. Kayatna a sawen, panawenen tapno urnosenta ti amin. Saan. Awanen ti lugarmo iti biagko. Gapu ta dinadaelmo ti biagko, agraman ti anakko. Isu nga imbilangkan a natay, ket intanemkan iti lipat. Ania? Wen, Amor. Ket daytoy ti tandaanam. Dumtengto ti panawen nga agpulloka. Ikarom ti nagbasolam. Ket nakarkaro pay ti mariknam a rigat, ngem ti impalak-ammo kaniak. Ania? Ditakan. Lea. Mabiit laeng. Lea! Diakon ikaskaso. Panagkunak, saanak a natalged ditoy. Gapu ta ammona ti ayanko. Partakak ti magna. Ket manglikawak iti pagnaan tapno dinak masiputan. Ket diakon agsayang iti panawen. Pumanawakon iti daytoy a lugar. Brent, apay a nababa ti score-mo iti quiz-yo? Pasensiakayon, Nanang. Talaga diak maawatan ti lesson-mi. Ay na, sayang laeng ti balonmo no kasta. Kitaem dagiti kakaduam. Nangangato ti score-da. Pasensiakayon, Nanang. Saan a bale, saysayaatek inton sumaruno a quiz-mi. Aramidek ti kabaelak. Rumbeng laeng. Ta no kasta a kanayon ti maal-alam iti quiz-yo, ay, nasaysayaat laengen no agikkatka, ket tumulongka laengen iti trabaho. Saan a, Nanang. Kayatko met ti makaadal. No kasta ngarud, tarimaanem ti panagadalmo. Gapu ta diak kayat ti aggasgastos laeng iti awan serserbina a tao a diak met kapkapin-ano. Emmy, ania kadin dayta nga ibagbagam? Ala, Brent, anak. Mapanka pay iti siledmo. Inka agripaso. Wen, Tatang. Apay a kastaka metten, Emmy? Nakaul-ulpitka la unay ken ni Brent. Uray koma met no dimo ibaga a dimo kapkapin-ano diay ubing. Ket, pudno met. Diakon kanunongen dayta nga aramidmo. Adda unay ti riknam ken ni Brent. Innalata diay ubing tapno ipategta kas pudpudno nga anakta. Ngem apay a kastaka metten? Gapu ta ita laeng a mapanunotko nga amangan no putotmo iti daydiay a Lea. Ania? Aniat' ammok ngay? Amangan no kam pay idi, agin-aamponka. Ngem diak gayam ammo, sika ti akinputot. Narugit met gayam ti panunotmo, Emmy. Apay, adda kadi pammaneknekmo iti dayta nga ibagbagam? Awan. Ngem kayatko laeng ti agsigurado. Masdaawak ngamin, ta apay a kayatmo la unay nga amponen ni Brent, ket adu met dita ti mabalinta koma nga amponen? Gapu ta maasianak la unay iti agina. Ay, dakkelkamin. Ngem saan pay a nagbaliw ti trato ni Nanang kaniak, Tatang. Sapay koma, ta dika maum-uma, barok. Pasensiaam koma lattan ti inayo. Wen, Tatang. Saan a bale, ta addakayo met a mangipatpateg kaniak. Patpatgenka unay, barok. Isu a kayatka a pagadalen. Isu a pangaasim koma a igaadmo ti panagadalmo. Nga uray kasdiay ti inayo ken dagiti kakabsatmo. Wen, Tatang. Ikarik dayta kadakayo. Gapu ta diak kayat a sayangen ti gundaway tapno masaganaak ti masakbayak. Kailiwkon ti anakko. No kuenkuentaek ti tawen, adda itan iti umuna a tukad ti sekundaria. Nadagsen unay ti riknak a mangpampanunot a pinaamponko ti anakko. Ngem diak kabaelan nga ited kenkuana ti naraniag a masakbayan. Amangan no agbisin iti sidongko. Diosko, tarabayem koma ti anakko. Kasta metten dagiti nagannak kaniak. Kasta met da Emmy, tapno aywananda a naimbag ti anakko. Ket tulongannak koma met. Ta inton agkikitakami kadagiti patpatgek iti biag, addanton maipagpannakkelko kadakuada. Ay, no koma ngamin dimo pinapanaw idi ni Lea, adda koma met kadkaduata ita, Mando. Ay, nagbabawiakon ti inaramidko. Isu a pangngaasim koma met. Dimo met koman sangkaulit dayta. Pasensiakan. Talaga ngamin a nasakit ti nakemko kenka. Kasla ngamin saanka nga ama. Ala, anusak a denggen amin nga ibagam kaniak. Ay, ket wen a. Ngamin, talaga a saan a mapunas ti gurak kenka gapu iti inaramidmo. Luling, pangngaasim koma met a. Pakawanennak met koman, gapu ta nagbabawiakon ti amin. Brent, ilutom dayta masida, ket aggaoka iti kanen da Linlin ken Tonton. Wen, nanang. Partakam ti aggunay. Mabisinen dagiti kakabsatmo, ngem dika pay nakaidasar. Nanang, dadakkelda met ngem iti siak. Kabaelanda met koma ngaminen ti agidasar iti kanenda. Ania? No ania ti imbagak, isu ti matungpal. Ngem nanang, kasla nalabes metten. Dakdakkelda ngem iti siak, ngem idasarak pay la ida iti kanenda. No dimo kayat a tungpalen ti imbagak, nawayakan a pumanaw ditoy balay. Saan, nanang. Diak kayat ti pumanaw ditoy. Gapu ta patpatgenkayo unay. No kasta ngarud, agtungpalka iti amin nga ibagak, ta no saan, talaga a papanawenka. Talaga kadi a naulpitka ken ni Brent? Ammom ti makagapu, isu a dikan masdaaw. Mapunpunuanakon kenka, Emmy. Saanko a putot ni Brent tapno parigatem unay. Ngem apay ngarud a mas isakitmo ngem dagiti annakta? Gapu ta awan ti makitak a biddutna, ken saanen a maiparbeng ti tratom kenkuana. Ken maysa, inamponta, isu a rumbeng koma nga ipategta met. No siak, diak maikari nga ipategko. Ay, lawlaw-ankon. Diak la koma immannugot idin. Isu la kanayon ti pagsubsubanganta. Daydiay nga ampon! Dimon sangkaulit ti ampon, Emmy. Amangan no mangngeg ni Brent ket masakitan ti riknana. Tatang, pudno kadi ti nangngegko idi agsarsaritakayo ken ni Nanang? Ha? Nga ania, anak? A maysaak laeng nga ampon. Ha? Pangngaasiyo, Tatang. Ibagayo koma ti agpayso. Saanak a gumura. Isu kadi a kasdiay ti trato ni Nanang kaniak? Wen, Brent! Husto ti nangngegmo. Amponka laeng. Isu a rumbeng laeng nga agtungpalka iti kayatmi a mapasamak. Emmy, pumanawkan ditoy. Brent, anak. Saan a pudno dayta. Kunkunana laeng dayta. Saanakon nga ubing a bassit tapno diak maawatan ti amin. Nalawag ti nangngegko. Ket saanakon a masdaaw. Gapu ta madlawko a sabali ti trato ni Nanang kaniak. Talaga a nalabeskan, Emmy! Apay a tinungpanak? Gapu ta aglablabeskan. Kitaem man, nangngeg amin ni Brent dagiti imbagbagam. Dimo la pinampanunot ti marikna diay ubing. Ta kabaelannakon a tungpaen gapu laeng iti daydiay nga ampon? Awan ti basol ni Brent. Isu a saan a rumbeng a kasdiay ti tratom kenkuana. Agpanunotka koma met, Emmy. Uray ania ti ar-aramidek, adayo ti riknak iti daydiay a tao. Ania? Saankayon nga agsubang. Dikay agdanag. Didakon makita ditoy iti uray kaanoman. Ken tapno saankayon nga agapa ken ni Tatang gapu laeng kaniak. Ngem laglagipenyo koma kanayon daytoy. Napategkayo kaniak. Ket agyamanak laengen iti amin. Diakon maanusan ti trato ni Nanang kaniak. Diak koma kayat ti pumanaw idiay balay, ngem diakon kabaelan. Ken maasianak unayen ken ni Tatang. Kanayon nga apaen ni Nanang gapu kaniak. Isu a nasken nga aramidek daytoy. Ha? Adda sumungad a truck. Daytoyen ti ur-urayek a gundaway. Ket sapay la koma ta agballigiak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pannubo, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.